Molweni ekuseni nje nonke. Kumnandi ukubuyela endlini kaThixo namhlanje. Kumnandi ukunibona nonke. Sibulele ngobukho benu nangokuthembeka kwenu. Siyathandaza ukuba iNkosi ingene ezinhliziyweni zenu zonke namhlanje ngelizwi layo. Phambi komyalezo wanamhlanje sizawuthi siqale ngokwenza intshumayelo yomnikelo. Kodwa phambi koba siqhube ndizawukhe ndibuze umbuzo. Umbuzo othi, ingaba iBhayibhile imali ithatha njengento embi na? Ingaba iBhayibhile imali ithi yinto embi na? Ndiyaqiniseka impendulo yaloo nto nguhayi. Ithi iBhayibhile imali yingcambu yabo bonke ububi. Kwakhona kunokuthiwa imali yingcambu yazo zonke iintlobo zobubi. Bayatsho abantu athi imali nguSathane. Imali, ngenxa yemali ndixolela ungavani nomntu endivana naye. Kodwa into endiyaziyo mna, asiyomali le imbi apha kule nto ithethwa ngulo mntu. Yile nto ithethwa ngulo mntu ngemali. Ngoba yena usebenzisa imali ukwenza ububi. Ngoku sithi xa siyitolika sithi imali iza nobubi kanti hayi. Ukuba thina sinosulungeka xa sisenza izinto ngemali, siyisebenzise ngendlela. Phaa kuTimoti chapter 6 verse 10. Ufundeka ngolu hlobo. Kuba ukuthanda imali yingcambu yento zonke ezimbi. Abathe abathile ngokuzolulela kuko balahlekana nokholo, bazibhodloza ngobuhlungu obuninzi. Le vesi ithetha laa nto bendigqiboyitsho. Kuba ukuthanda imali yingcambu yento zonke ezimbi. Abathe abathile ngokuzolulela kuko balahlekana nokholo. Uyabona uba imali iyakwazi ukususa elukholweni. Ngoba kaloku uye uthi xa unengxaki ngento edibene nemali, usuke ekuthini wena ungumntu okholwayo, ujongane nento yemali. Amadoda angatshe awo ukuze afumane inzuzo yemali. Oku kubi kodwa ububi abuhlali emalini, ihlala emadodeni. Imali ayiyonto imbi. Ukuthanda imali yeyona nto imbi. Imali inokusetyenziselwa ikhoboka okanye isabhokhwe ukuze isetyenziswe ekukhobokeni. Imali inokuthenga ngesono, inyobe ijaji, ithenge ikhokheyini kwaye ixhase ngemali izenzo zobunqolobi. Kwimeko nganye abantu abasebenzisa imali bangendawo, kodwa yona imali ayiyonto imbi. Ngokwanjalo xa umfazi emnika imali yokunceda amahlwempu, asiyomali leyo ilungileyo. Kulunge umfazi lowo othi anikele ngemali. Asifanele siyijongele phantsi imali kodwa simbulele uThixo ngayo. Sivuyela ukuba sinokuyisebenzisela injongo ezibekekileyo. Sifanele siyilawule ngobulumko kwaye siyisebenzise ngengqiqo nangesisa ukuze kuzukiswe uThixo nokulungelwa kwabantu. Apha sicacisela into imali ingayenza yonke into. Ngemali ungambrayibha umntu alisuse ityala ububanjiwe. Ungamthenga umntu ngemali kule mihla sikhoyo ukuba makobulala umntu wena ongamfuniyo. Kodwa zonke ezaa zinto zenziwa yilaa mali, ayomali enesono phaa, ayomali engalunganga phaa. Ngulo mntu ocinge ukwenza le nto esebenzisa imali. Ithethe into yoba loo nto ke ngokusebenzisa i-asset kaThixo ngendlela engeyiyo. UThixo akazange nje ayalele abantu bakhe amaSirayeli ukuba banikele, kodwa kwakhona wabaxelela kwiDuteronomy isahluko 14 verse 24 ukuya ku-26. Ukuba babenokuguqula izinto zabo eziphathekayo zibe yimali,
Emva koko babeza kuthenga ukutya ukuze babhiyozele neentsapho zabo isidlo phambi koThixo. Ngamanye amazwi, imali ayinokusetyenziselwa injongo zokuzukisa uThixo. Imali ifuzisela ubutyebi. Igolide, isilivere, iplatinum, ingqekembe yemali nemali zixabisekile kuphela kwibutho labantu apho abanye abantu bevumile ukuba zixabiseke kuzo. Imali ayinanto ngaphandle kwesibambiso se-asset, indlela yokuhlawula, indlela yokutshintshiselana. Abantu ababenoziphatha kakubi okanye beziphethe kakubi, kodwa into abazibandakanyi kwimilinganiselo yokuziphatha yaye zinokusetyenziselwa injongo ezintle okanye ezimbi. Ngalo lonke ixesha imali yona inikezelwe nguThixo kuthi ukuze siyisebenzisele izinto ezilungileyo, kodwa kwanathina sinako ukuyisebenzisela izinto ezingalunganga. Ukuba nemali akuyonto imbi nangona sinokuyisebenzisela ububi okanye okulungileyo. Sinikela namhlanje kuba sifuna ukuthobela nokwenza okulungileyo ngemali uThixo ayibeke ezandleni zethu. Siyanikela namhlanje kuba sinikela ngento ebesiyinikwe nguThixo ukubuyisela kuye oko ebesiphathise kona. Yiloo nto ke imali kufuneka siyixabisile, ngoba ngaphandle kwezinto enoba kanti imali iyazenza ethunywa ngumntu ukuba mayizenze, yona besiyinikwe nguThixo ukuze senze okulungileyo ngayo. Masithandazeni. Bawo wasezulwini othandekayo, enkosi ngento osinike yona. Namhlanje sifuna ukwenza okulungileyo ngemali yethu kwaye sibuyisele kuni izishumi zethu, uba ibandla lethu libe nokufikelela ngempumelelo kwihlabathi ngevangeli. Sincede ukuba silumke kwaye singenzi nantoni na embi ngemali yethu. Sifuna ukukuzukisa kuko konke esikwenzayo. Egameni likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen.